Hello, my wonderful people. For this video, I wan talk about the reason wey be say Assistenza Sociale dey collect children from their parents and how to avoid say make Assistenza Sociale no come collect your children from you. Some people don reach out to us, some of our followers wey get problem of Assistenza Sociale. Some say they no know whether dem go give them back their children, they don collect their children. While some believe say na because say Italians no dey born, Oyibo no dey born, so na make dem dey carry foreigners children. So, first of all, before we start, I wan first let una know say Assistenza Sociale work na to take care of the children. Na make the children dey okay, make the children maybe say nothing dey affect them. The well-being of the children na Assistenza Sociale dey all about. And secondly, I don see situation wey be say two Italian families wey be say Assistenza Sociale carry their children. Meaning say no be only we foreigners dem dey carry their children, they still dey carry Italians children too. And wetin dey lead to this Assistenza Sociale, or who dey call Assistenza Sociale give person? So na we wan explain to this video and how una go fit take avoid am. Number one na school. For school, they fit call Assistenza Sociale for parents. Number two na neighbors. Neighbors where you dey, the area where you dey, they fit call Assistenza Sociale for you. Number three na doctors, their pediatra, they fit call Assistenza Sociale for you. So make we dey very careful. The ones with two wey I know about of Italian families, I go still talk about the Nigerian families wey still reach out to us. That of Italian family, me and this girl, we work for the same place for 5 years for pasticceria. The girl tell me say na Assistenza Sociale house place na im stay till e complete 18 years, herself and her siblings. So im mama, wetin happen na be say im mama born five children. So im papa come lose work. As im papa lose work, e come dey always drink, dey smoke, no come dey get work, no work, no dey get work again, no money again to take care of them. So if e come back, that anger, that depression, e go put am for their mama body, put am for their body, dey shout, dey shout for them. So e come lead say neighbor come see wetin dey happen, e come dey affect them for school, and e come dey always beat e mama. So the last one, although they fit dey come, neighbors, police fit dey come, they go still leave them, and they come dey go Caritas, they find wetin dey survive through family and friends. Say, but the last one wey happen really beat im mama, so come need to call ambulance. The mama come go wake up for hospital, injuries come dey the woman body. So as social come, they come carry im papa, carry am go jail. And im mama, they come carry am go house where they for dey treat people, because e come lead to depression, no come dey reason well again to do go rehabilitate the woman. So the children, five of them, none of the family members agree to take them because them many, they no reach, they no fit, their income no reach, so they come carry them go Assistenza Sociale. So she don complete 18 years before she comot. So as she comot, they come leave, as mama don dey okay, come go dey stay with mama because she don complete 18 years. So she come manage find work. So they no release the other siblings for their mama again because say im papa still dey jail and im mama no get better work to take care of them. So as the papa come out for jail, come find work before they come release other children for am. But e don quick three of them for inside complete 18 years, she and her two younger ones. Na the two small small ones wey never come complete 18 years before they come release am for them, because papa don get better house, e don see work, and the mama come dey work before they come release the other children for them. That one number one. Another one wey happen wey I know very well, na my very good friend. I call her my friend, but na elderly woman, about 55 years. This one na im own sister na e happen to. So sister come dey take white powder, dey misbehave, dey drink. So e come pass am to the children. E no dey take care of the children very well. Dey keep them well, no dey dey clean for school. They no come dey do their assignment for school. E come dey affect the children. So the teachers come report to Assistenza Sociale. And meanwhile, neighbors don first report say they dey shout, they no dey take care of the children and all that. So because of that one, they come their house, carry the children comot, and they come carry their mama go rehabilitation because the thing come dey affect her. And the papa come say no fit take care of the children because say im dey work. So this my friend, so e say e house big, e dey okay, she dey work. So they come need, they come say since na family member, if she go fit take care of his sister children, they come need to give the children to her. So when I go her house sef, the children even spend up to like 2 years with her before they come return them back to their mama and papa. Then their mama don already finish their rehabilitation and everything don dey okay. So e mean say if work dey, everything don dey okay, dem dey release the children back to them. But if work no dey, everything no dey okay, e fit be say till the pikin complete 18 years before dem go release the children to them. But if dem still see family members wey get better work, get better house, dem fit give the children to them. So na matter of choice. Another thing wey dem dey do, if the violence na for the children and the children you dey neglect, the children never reach 18 and the children you no dey take care of, dem fit take the children from you. But if na the situation say na husband and wife dey always quarrel, e come dey affect the children, so dem fit give them condition say make the woman comot with the children, because person wey reach out to us, this one na Nigerian woman wey get three children, husband no dey work, although dem fit dey quarrel all the time. There was family and friends go still come settle them. Neighbors go still call police for them. Dem go still settle. Dem go still finish. E no know say e pikin, e 8 years old pikin, if dem give am, because if una look Italo readers for those wey get children wey don reach like 1, 2 to 3 years, sometimes the assignment wey dem dey give them, dem go say make you describe wetin happen for your house that evening. Sometimes dem go read reader finish. Maybe for that reader now, dem go write am say this one, Anna talk say na so e house be, na so dem eat this one, na so dem do bedtime story, na so papa follow dem play game before dem sleep, na so dem take story. So this kind thing na happen according to the woman. So that as the woman begin read the reader finish, come tell am say wetin happen for your own house that yesterday evening. So you go come write am for a notebook, submit am for school. So as pikin write say as the papa take come back from outside, papa no dey work, as e take beat e mama and wetin mama do. So e talk all sorts of things as everything take happen, as neighbors take come and all that. E come write and everything, come submit to their teacher the next day for school. The mama say meanwhile, before this incident happen, dem don first call am for colloquy for school say the pikin no dey do well again, say e no dey concentrate as e be before again, say e dey dey dull for school, so everything dey okay. E come say yes. E say but dem no tell am say this kind thing fit dey happen, fit dey write homework like this, because Italo dey do one thing, don fit happen two or three times like that, say pikin still write everything wey happen go give e teacher. So e no know say dem don already call Assistenza Sociale for dem. E say na presently na dem come tell am say make either im comot with the children, since na him and the papa dey always fight, dey affect the children, with the three children go social house, or dem go carry the children comot for her hand. So now she come decide to choose say she go go with the children go social house, because until the man change, find work, change the character, dem no go release the wife and the children for her. And the woman say she be wan comot. Dem come tell am say you no fit comot with the children, because wetin you and your husband dey do, e dey affect your children. So if you wan comot, you fit comot, but these children, dem be minor, you no fit carry dem comot. So na be the situation wey she dey. So we just hope say everything dey okay. Say until the man find work, dem no go release the children for her until the man still change im character. And the matter is still dey court, but she dey fear say make dem no carry the husband go jail. That one another thing wey happen. Another one wey still happen for my children school. This one na about, no be Nigerian person. Na Father's Day, dem do Father's Day. Dem come say make dem describe their papa. So Father's Day, come describe your papa, e tall reach, how e fat, e slim, where for dey work, e age and everything. Una dey play, the kind food wey e like. So since e papa na person wey no dey caring, dey beat e mama, everything about e papa, I think dey beat e mama, say e no dey work, e no even know papa age, the pikin write everything. So e come at the end, e come talk say e no love e papa because e papa no love am, e no love e family, e no love e mama. So na only e mama im love. This pikin write everything. So when dem come dey like this thing on online school, as e take happen, the pikin come still read am come out, and other parents dey there. So this one, e come lead to say dem come tell the woman, e come lead to Assistenza Sociale. Dem come call the woman for school, tell am make either the husband change or dem give dem last warning. Either the husband change or dem go carry the children from her, or she and her children go, dem go carry dem comot, because the man no dey work until the man find work and everything. So the matter is still dey court. So last I no know how dem come waka, but this one another thing wey dey happen. So na wetin we dey do na dey lead to Assistenza Sociale. And that of doctor, if you get pediatra, you no dey take care of your children well, time for control, you no dey carry dem go, dem dey neglected, you no dey, their well-being no dey okay, doctors fit call Assistenza Sociale for you. Another thing wey I wan let us know as parents, make we try our best. If we dey quarrel, make we no dey quarrel dey shout front of the children. Make we no dey fight in front of the children, because this woman wey reach out to us, wey get three children, say the man go dey beat her, she man go dey beat her present of the children. Children go dey cry, the man no go gree leave her. And if the man dey come house, e go make sure say e drink before e come. After the fight, go talk say na drink ice, na because say him drink, na make e beat am like that. E no good. We be adults, but those children na e dey affect. For those people wey be say if husband and wife dey quarrel, you and your husband dey quarrel, una come carry camera, dey record una sef, dey shout, children go dey cry. You think say you dey do the man or you dey do the woman? Na yourself you dey do, na the children you dey affect. Na the children na dey suffer am. E dey affect those children as psychologically. E dey affect those children mentally. As couple, as mama, for instance, make husband and wife, una make this proverb. Una try this thing. If one just try hit your head for something, pretend you dey do say you dey cry, hit your head. Make you see your children reaction, they go dey cry. Not to imagine say person wey dey call their papa go dey beat person wey dey call their mama, they go dey beat am, children go dey cry, and you feel say they go dey happy. They no go dey happy. Na the children una dey put for pain. Make we try our best. Make we try our best. If you don dey born, no dey fight again present of your children. No dey beat the man, the woman, or dey fight or dey shout for the woman present of your children. If una wan quarrel, because husband and wife dey quarrel na normal thing, make una let the children first comot for there, because e dey affect them very, very well. Make we try our best, make we change, because wetin dey cause Assistenza Sociale na we dey cause am, and we fit still avoid am. Make we try our best, make we change. Thank you and remain blessed.